Karena posisinya hari ini aku lagi lapar dan di daerah kami tuh lagi hujan, jadi temenin aku bikin roti sandwich, tapi bukan di dunia nyata, tapi di aplikasi ya. Oke, lo nontonin aja videonya nih. Pasti kalian udah tahu lah ya apa yang ku taruh di roti ini. Kalian mandiri kan, kalian udah besar. Kalau kalian udah besar itu harusnya udah tahu, udah ngerti lah ya apa itu. Ya barang-barang yang ku letak. Oh ya ini sorry ya, gambar keduanya ini beda. Gara-gara apa? Gara-gara tadi kepotong klipnya, ya udah. Jadi juga kayak keulang gitu, ya udahlah. Tadi aku juga lupa dapet timun yang kayak gitu dari mana. Nah udah jadi rotinya, kayak mana menurut kalian?